nong joton I hope nong joton kaham tong manya ang motamuti kaham no an psajo kaham nong basa kaham ke joton kaham ga nong no thamne long no kuin saiman thakanang ta ko topic tik tin kok sana na kya ga kok kaisa ma hama jo kolok ma ro jo brin khobor rong kya sana nai kono asuk brai te asuk bkha torui asuk bahage bosanya bothari ma kamon jotono wana jago kya jotono purbong jago kya mon no joton saimano angka pasan theke no bo buri se tong pura ang bias thang ya buri no chal tong nai master mining nai bo no bosanya bothana hine ang news channel ro no news channel ro no tong phana apro pan comment khai tong comment khai pro mane comment khai pro anam tin chao mane ang comment khai yang ke bo anam reply re pro sauta mamo ongko ya mana bun buthar kana hai kana amti ko sauta ang apro pan bis thang am buri no master mind bon buthar hon tonga ga salsa spa ng yang kan chino wi thaka bini master mind joto no jo to bri ni lu bakya hanga ta bang ka kok sana mo songo jo hamia samu kha ke no khongwa hamia nang nai joto borong saimon hamia bo aburi jo hamia lama thangni bo bo sai bo sana ta bo khibi bu sa bo tin khibi ta bo jelo khatina na manai ma tong ga ta bo bin bo life ses no bo phai bo or phai mane jodi bo bono sangkori sajari bai bo bono phainya ni hingka bol or phainya gala selasi jak sine bono ko pas phairak liya hingga jotona na akashe ko konya musongo boto phairak liya boto bini sasti bo manchinai jeng sai bo manchinai hingga tai bo to ngi thangka sang tom no to narang maliya te porobote je am haila ma himya tei je ma om haimya tei amno se sang chesta ma khalisine gangke tabu je agi tabu to no nugun tong manya social media ro bihi kharpo posai kharpo kento ba buri kharmani bosala sara khaira sela jogmi ne buri ma kharo ngam bitini bothana angmani bo buri kiring gangke buri jori noka asroidia handa sala bo kon jibon phon bothare mangala khamu khai mangala khamu ge sala bo buri miri no am hai bothana angi thanga nangle gang joto no sanam songo je haime sitara tongma nongma joto yakar baidi hangga haime tong haime lama thangka ka haime nang nai ko omo haime lama thang bo haime ango ga jotona nang sanam songa au buri hai ang mani hai te bo sha tong thang man jori sina nang ko tam hun chanai ta bung je culture ung tong sala ba buri kharo buri be sala kharo basa bute khibi kharo jodi culture ya kariya hangke te sang bo sha to tai chin bo sha tai ngo kari mane nin nogong ye pa ani nogong nai an nogong ye pa nin nogong nai joton no ko sing sine amo joton se sereng lai patele heng tong lakya tabuk se borok sereng lai patele heng ni borok tak bo heke hang kong jago mane accident sing bong na ma accident nang wa am hanyo wa wan suk sine te accident nang khata bong nam tabu bo hai pan se bo jodi a sala bai phan sala pan hang yang ka chuak sakar phan ka biri sakar phan ka ke chuak sakar biri sakar ka ke bo ka gai phan di tabu pa kanon bo tongo ning anggo phano puto pan thangi ning bono dios panai mano angui mano janje jar ka mano hage bothana to সম্ভব ya bile anggo apana kaisa kong jotona gasar ram songo am hai tomung samung ro srap sanchi am tei nai thong nu thong ro srap sanchi bo bosai hai angi maya bo tam hin chanai am ti tong thosa thorok srap sa olo ga bo house pok ma kalanya mutai bo kering ya mutai bo tong bono bo haw pokhi kana ni tong ga bo hagen ya kono bo hage khobu ing tong bo sal bo se bono mutai ni ka ti risina ba ko salja maja khang ke ko bin bo ta bu life sha sang kha abon ba ging yong ko tam hun cha sinai abrin ti bang kam wano ta bo bin basa bo ka ma basa ma na chong mang ni ti tong man ga basa no ta bo buma bo kari kya bo kha kari kya basa rong bo sha ta munai bo agi sakang bare bom hai wan chuke bin sak tong thong sa bin sak mo tong sim bo wan chukui ta am te buri rong na kersin buli hor sogor kisi thi am te buri rong na police niya ko hoya kari log ni kersin buli hor brum bo soge ab sa ba khan sogor kisi thi kham an bo khaw kam hai wa ma an chugo ta hum bo na di songsar ba ha sak songsar ka man ba ha nষ্ট khakya basa to সময় পোসগে যতনে সংসার হাইতা সময় পোসগে नों बा रां फैसा सिमला हामजों नायसा नि बसा नि बसा बसानके नों हामजा गेदिबा
jotano haken hamjaklai haken no nukung khalai ma tong aita sin borok koijon ala ganang tong koijon ala engineer khainai tong koijon ala doctor khainai tong joto borok doctor no engineer no mang thakang ka bekar borok isti khai borok gatang ka choli nai sila borok lasia da amhai somaj no bo belai nungra khakya somaj no belai nungra khakya bo amhai brina angke kersin police totara wasino police palas rohya asin sogisi payan dorkar ang aske jol kha brin nugui besarang tem nugui ang makhai roka jotono bokhaw mukti kalai bekha ang chimia jotono klaijak bekha tipra basiro ang bo bokama khaw markan mukti kalai kya bin busa asa kahma bo bahai busan bai kispan wansu yakare bo bahai hayang mangkani ang kam ma wansuka ngata she asala to chalani karakter to bo saima to bo or tini ekdin waro ekdin amake kati tong nugui tong ungya chalan baksa tabuk burimang satok jago hai satok am haya tabu hingga kita kaisa kanon bo khaya nang dorkarang tong ha chalai buri khalai mani chalai buri hamjaklai mani amon kanon bo kaisa khaya dorkarang jak to han mote hingka ke ta kaisa naidi am kaisa virus corona virus haising tong su sini ko ta tirpra ta corona virus haising tong su boni bo sanya bonani bin bo sanya bonani am haising tong su am kaisa trend choli ma haising tong su sini tirpra hingka ke hingka ang abon sanam songo social worker khane rong bo jodi ang tongmalia angan besai ang tongmalia hingka nang naka kanoni nawi nang diwas nai pedi hingka asangni rang pusa kering hingka nang ponchayat thangai saklai di kudi diwas na di hake amo sapiro hingka nang amo salatoi khari thangai paena tarpore nang sahawana ani besai ang tongmalia sado gopi dogon bage ang kaisa ব্যবস্থা nai ang ma khaka am hai kok sawan am hai kok saya karei da khari karei nang kanon ব্যবস্থা naoi tarpore nang sala phana dia mo ni kaisa angkong thango ang thango am te sep sapiro am te khap khna to piro ko jota bor ko saiman thango ngai nai sala bai buri khari thangana alaka buri sahawana ang ko tang kharka hainga busa ka ko kai social media phunuk tiwana phunuk ti khaike bo busan bage against haime satiwana ang bo swak sakara bir sakara ang bage tongmalia haimalia bage ang ma kharka ani ak podre potkok sawanta ka podre potkok saka ke podre potkok saka ke bo alo ke an basa jabo bising disturb khaiwana kok sariapu hingga ama porega sahati wana hingga kam to am hake choliya ble hingga abon kaisa social worker ko kasara musongota jotono strong khaji kanon strong khaji salani bagai simbuya burin bagai buri kharmani ta salabai buri hamdon amon bo kanon mana sinai sintir pra om hamsak buri sonong tongkha hingga abon bagai salam musongo nok jodi an ko nok saja gyaro tongkha hingga no nakal baji yang jian bakhawan sumon kong sang ma sawo tahun baji nugu tongman kong sang ma sawo nok sa yang tong nok nakal baji ngadon jadi jaja khangka like rok subscribe rok share khairi dekisa hambai tin bagan bloga sumon